بناوی خدای گەورە میهرەبان سەلامی خوای گەورەتان لێبێت بنێرانی بەڕێز خۆشەویست وەرزدۆستان خۆشحاڵین لە پێشکەشکردنی ئەڵقەی تایبەت لە بەرنامەی ئاسۆی بە داکان شاد ببینەوە بەڕێزم لە سەردانەکەی هەڵبژاردەی عێراقی تۆپی بۆ شاری هەولێر و ئەنجامدانی یاریەشی دۆستانە بەرامبەر بە هەڵبژاری تۆپی هەولێر و ئەبکردنەوەی ئوردوگاچی مەشقی بە چاکمانزانی کامیلەی بەرنامەی ئاسۆی وەرزش لە تەلەڤیزیۆنیە گرتو لە خزمەت راهێنەری هەڵبژاردەی عێراق ئەڵمانی شتانکەدا بێت بۆ ئەوەی لە نزیکەوە ئێوە بەڕێز خۆشەویست و ئێمەش چەند پرسیارێک ئاراستەی ڕێزیان دەکەین و ئێوەش ئاگدار بن سەبارەت بە گرنگترین هەواڵەکانی هەڵبژاردەی تۆپی عێراقی کە ئێستا خۆیان دەکات بۆ بەشداریکردن لە ئۆلیمپیاتی ئەتینا. خۆشحاڵین بە ئامادەبوونتان لە تەلەڤیزیۆنیە گرتو لەگەڵ راهێنەری هەڵبژاردەی عێراق شتانکە راهێنەری ئەڵمانی. احنا فرحين بتواجد مع مدرب منتخبنا الوطني العراقي شتانكة. We are pleased for your attendance here in Iraq and north of Iraq, Kurdistan. First of all, thank you very much for your hospitality. People here in north of Iraq treated my team very friendly and welcoming. We felt thus everywhere in Salah-ad-Din, in Erbil, in Sakho, in Dobuk. في كل مكان واجدنا به مثل زاخو، دوبوك، صلاح الدين، أربيل. أريد بطاقة شخصية للمدرب شتانكة، بطاقة احتياطية وبطاقة رياضية. Your ID band, name, family, kids, married, and the sport ID also. You know your history? That's a long story. I have to tell everything about my idea. ID, yes I know. قصة طويلة شوية تصير إذا أتكلم عن كل البطاقة الشخصية مالتي والرياضية. My name is Bernstein. I'm German. اسمي بernstein ألماني. I'm married. I have 2 sons, 2 boys. متزوج ولي ولدان. They are the same age as my players. بنفس أعمار لاعبين. 26 and 24. They are students. 26 سنة و24 سنة من الأعزاء طلاب. And I coached many soccer teams in the last 30 years. ودربت فرق كثيرة خلال 30 سنة الماضية. In Bundesliga in Germany, Hertha Berlin, Leipzig. في الدوري الألماني لايبزيغ، هرتا برلين. Coached for 6 years the East German national team. مدرب منتخب ألمانيا الشرقية لمدة 6 سنوات. Olympic team under 21. المنتخب الأولمبي فريق تحت 21 سنة. And I used to work in 4 different countries. In Australia. وسبق أن عملت في مختلف بلدان مثل أستراليا. For a very short time in Oman. لفترة قصيرة جدا في عمان. In Russia and Ukraine. في روسيا وأوكرانيا. Yes, that's it. And now here in Iraq. وحاليا في العراق. شهادات تدريبية اللي حصل عليها الشتانكة. Your license for training seminar is added. Yes, I have the highest FIFA license to coaching soccer teams. هذا أعلى شهادة دولية تمنح من قبل الاتحاد الدولي لكرة القدم في العالم. كيفية تعاقد شتانكة مع منتخب وطني يعني قبل سقوط نظام العراق؟ How did you get the contract before the regime collapsed in Iraq? Before? Very easy. We had a friendly game a year ago in Oman. Iraq against Oman, and Oman beat Iraq first time in history 1-0. بسيطة جدا انهم قبل كم سنة كانت لنا مباراة ودية مع منتخب العراق كنت ادرب عمان وفزنا على العراق 1-0 أول مرة بتاريخهم فزنا على العراق. And 1 year later the Vice President Hussein Said contacted me in Germany and asked me, be you ready to coach the Iraqi national team? وقبل سنة أستاذ حسين سعيد اللي هو كان اتحاد كرة القدم مثل اتحاد كرة القدم اتصل بي بألمانيا وسألني هل لديك رغبة في تدريب منتخب العراق؟ It took me at least 4 months to think about that, to do such a thing, to coach the Iraqi national team. واتخذت مني تقريبا 4 أشهر من التفكير قبل أن أدرب أقول يعني أنه أدرب منتخب العراق. Or not. It was a very difficult question for me. أو لا لأنه كان سؤال صعب جدا بالنسبة لي. But then after 4 months thinking,
I made a decision I will do it, and I was happy to sign this contract. بعد 4 أشهر من التفكير عميق يعني قررت أنه أوافق وأوقع عقد أدرب منتخب العراق. شعورك أثناء الحرب على العراق أنت بالألمانيا ولاعبين العراقيين تحت ظروف الحرب. Your feelings during the war while you've been in Germany and your players under bombing here in Iraq? Was very difficult. I feel very sad at this time. كانت صعبة جدا وقد شعرت بحزن كبير في هذه المرحلة. But as you know, the German government was against this war. ولكن كما تعلم الحكومة الألمانية كانت ضد هذه الحرب. And I have been advised by my own country to leave the country. I had no choice. وقد نصحت من قبل حكومة بلدي أن أغادر البلد ولم يكن لدي أي خيار. And it was very bad when I lost my contact to Iraqi Football Association, to my friends here in Iraq. All phones were interrupted and the war starts. وقد كان سيء جدا أنه أفقد كافة اتصالاتي مع أصدقائي مع أعضاء الاتحاد مع اللاعبين بالعراق لأنه الاتصالات كانت قطعت قبل الحرب. I feel really sad and I was not happy. شعرت بحزن شديد ولم أكن سعيدا. War is ever a horrible event. الحرب شيء فظيع. ما هو برنامج إعداد منتخبنا الوطني لدخول أولمبياد أثينا؟ منتخب وطني لكأس العالم وآسيا بطولة آسيا. A program of preparation for the national team for the qualification of Asian Cup and tournament of World Cup 2006 in Germany. Iraqi Football Association prepared last year in November a program for the national team and for the Olympic team until 2006. هذا العام حط برنامج لإعداد المنتخبين الأوروبي الوطني حتى عن سنة 2006. The horrible event of war destroyed all our dreams. الحرب الفظيعة دمرت كل أحلامنا. Our program was interrupted not only for 1 or 2 months. وبرنامجنا انقطع ليس لشهر أو شهرين. This program is interrupted for a long time because we couldn't finish the premiership. We couldn't finish cup competition. دمر مرحلة طويلة لأننا ما قدرنا نكمل لا دوري ولا بطولة كأس. The Iraqi Football Association has the government. We have no safety. الاتحاد العراقي لا يوجد له حكومة وليس لدينا أمان. All the equipment is gone, looted by bandits. كل faxes, phones, computers, shirts, football shoes, balls. We have to start by zero. كل التجهيزات كانت قد سرقت. التليفونات، الفاكسات، الكرات، كل شيء متعلق بهذا المجال سرق. ونبدأ الحال من الصفر. And all our opponents, Japan for instance, they played Confederations Cup, and South Korea, and China, and Iran, and Saudi Arabia, they played tournaments. They are going on, and we have to start by zero. وكافة خصوم مثل اليابان اللي لعبوا بطولة كأس القارات والصين والسعودية وكوريا الجنوبية لعبوا بطولات وإحنا بدينا من الصفر. Our national stadium, Sharp Stadium, is destroyed. There is no surface. There's nothing left. ملعب الشعب دمر تماما لا توجد فيها أرضية. We have to play all our games outside of Iraq. يجب أن نلعب كافة مبارياتنا خارج العراق. Such things are very hard, and it's an interruption of our program. شيء كهذا صعب جدا وهو مقاطعة لبرنامجنا. بعد عودتك إلى العراق مستوى اللاعبين، مستوى إعداد المنتخب الوطني، كيف أقيم المدرب شتانكة؟ After your return to Iraq, how to evaluate the team, the training of the national team, the level of the national team in total? There's only one criteria for success. These are the results. And Iraq hasn't been since 1986 didn't attend the World Cup or the Olympics. They are far away from international level. هناك معيار واحد فقط اللي هو النتائج، والعراق كان بعيد جدا من سنة 86 عن كأس العالم وبعدها الأولمبياد، ونحن الآن بعيدين جدا عن المستوى الدولي. And that's why we have to make the hard yards now, and we have to make big steps to improve our football. ولهذا سوى علينا أن نخطو خطوات كبيرة وصعبة الآن حتى نطور كرة القدم العراقية. It's hard for me to say because
all the people in Iraq, they are enthusiastic with football. And everybody asks me on the streets in Baghdad, in Erbil, Iraqi football, good or bad? And what shall I say? Iraqi football is not good at this stage on the international level. We are good here in Iraq, but if you see the results of Zawra on the international level, of Talaba in Uzbekistan, on Shurta now in Egypt, you can see there is a huge gap to the international performance. الناس هنا بالعراق تعرف يعني كلهم يحبون كرة القدم، وين ما راح يسألونه بالشارع ببغداد ولا بأربيل لا شلون المنتخب العراقي زين، ما اقدر اقول لهم انه المنتخب مثلا مو زين. شو اقول؟ يعني اذا شفنا نتيجة الزوراء مثلا كمستوى بطولة او الطلبة باوزبكستان او الشرطة بطولة الأندية العربية راح تشوف انه اكو فجوة كبيرة بينه وبين المستوى الدولي. And dreams don't help us. Only the truth and the reality gives us support for the future. We have to judge very hard. والأحلام ما تعطينا نتيجة، بس الوقائع والنتائج هي اللي تعطينا الأشياء واقعية، ولازم نتعامل وياها ولو هي شيء صعب راح يصير. كم عدد مباريات أمامكم قبل الدخول إلى تصفيات كأس العالم؟ مباراة دولية. How many international matches will be for us before we enter the qualification of the World Cup? Now we are planning, but our planning is hard. You know, we have problems with the communication to go to the world. Now it's cancelled and training trip to Barcelona to play against Catalonia because we were waiting for more than 6 weeks for the visa, and the Spanish clubs, they have no time to wait for Iraq, and they cancelled our trip. It was very bad for us, but there was no chance because such big clubs like Espanyol and say Barcelona, they are not able to wait for Iraq, and 6 weeks visa, we have to plan everything for a long time. بدأنا يعني احنا أولا المعسكر مالتنا مال إسبانيا اتلغت بسبب انتظارنا الفيزا لأكثر من مدة 6 أسابيع، والأندية الكبيرة مثل FC برشلونة إسبانيا بعد ما تقدر تنتظر أنه العراق حتى تلعب ويا الأندية كبيرة. But I'm very confident our president Hussein Said, he has many relationships to Asian Football Confederation, to Europe, to the FIFA, and he will bring us some good results for the future. متأكد أنه رئيس اتحادنا الأستاذ حسين سعيد عنده بعض العلاقات، يعني مو بعض، إنما رجل عنده علاقات واسعة في الاتحاد الآسيوي والاتحاد الدولي وعلى مستوى أوروبا، وإن شاء الله يقدر يدبر لنا فد شيء بالأيام الجاية. أكو انسجام بين منتخب محمد والمنتخب الوطني بالقيادة شتانكة، يعني أكو لاعبين يعني بيناتهم